Na mundo, 75% di e fusiesnan ta termina den un desaster. Anto no ta un mehoransa. Nos tin awe e placer di comparti nos pensamento over di samenwerking, cooperacion di trabou entre IMSAM y HOH. Y nos a splica e Commissie Volksgezondheid di Staten cu nos vision ta over di un goede samenwerking, sin cu tin cu bin na un fusie, pa garantisa e independencia di IMSAM y pa zorg cu Aruba tin dos hospital, keda cu dos hospital, cu ta traha hopi bon hunto, cu por hisa e calidad di e zorg cu nos ta brinda nos pueblo. Pasobra pa haci un fusie, bo mester por comproba cu e balor ta no solamente algo cu kisas por tin beneficio financiero, pero mester duna un miho mehoransa di e calidad di e trabou cu bo ta haciendo. Y esey mi no ta wak e diferencia si nos traha bon hunto of un fusie. Ami ta bisa cu ta importante si cu e diferente entidadnan aki ta papia cu otro, paso mi ta ripara cu esaki no ta e caso. No tin e cooperacion of comunicacion cu mester tin entre e diferente entidadnan aki prome cu tuma un decision. Si mi ta kere esey ta necesario, importante ta cu e mester tin, si IMSAM kier fungi manera cu ta, lo mester tin si e acreditacion cu mi ta bisa nos partido AVP a inicia cu esaki. Richard Visser, tempo minister, a inicia cu cooperacion cu Baptist Health, unda cu a papia di JCI accreditation y te ainda esaki no ta e caso. Dus pa por continua y pa garantisa e calidad di cuido mester esaki. Desde 2019 nos ta cu AZV a laga hasi un doorlichting den full aparato di salubridad y nan a bin cu aanbevelingen. Esey ta eigenlijk loke nan ta sugeri pa hasi como cambio, hervorming den salubridad y te mesun argumentonan aki bo ta wak cu ta bin back, pero caminda cu hopi biaha nos como miembro di parlamento ta bisa: ok, si bo ta bin sugeri esakinan, mustra nos cu cifra tambe kico e consecuencia lo ta, por ehempel, di un cambio di un fusie entre HOH cu un IMSAM. Dus mustra nos kico lo ta e beneficio financiero, demostra pueblo cu di berdad un cambio asina lo ta na fabor di e comunidad di Aruba. Esey tambe causa cu e servicio cu ta brinda na San Nicolas tambe deteriora en lugar di mehora. Nos no tin cu lubida cu e servicio cu nos ta brindando awo ta algo unico. Na prome lugar, no tin ningun otro lugar cu ta duna radioterapia, no tin otro lugar cu ta duna servicio di wowo. Y claro, tin cos cu tin cu mehora ainda loke ta aki, y esey ta loke nos ta haciendo, bayendo pa e JCI accreditation, pa mehora calidad y con ta demostra cu tin calidad. Esey ta hopi, hopi importante. Y un cos importante ta cu cada persona cu ta traha na IMSA tin e posibilidad di hisa su man y bisa un otro, bo bo no a hasi esey manera regla ta bisa con bo tin cu haci'e. Y esey por ta un beginnende enfermera cu ta bisa e super specialista dokter: "Hey doc, b'a lubida tal y tal", of "bo no a laba bo man", of whatever. Pero e critica mester bin pa juist garantisa e cuido y calidad pa e pashent. Pasobra pa e pashent nos ta haci'e. Di ningun manera nunca a wordo proba, ningun investigacion ta existi cu ta demostra cu e ta bay salba placa. Di ningun manera. Y mi no ta kere cu esey ta berdad tampoco. Na mundo, 75% di fusiesnan ta termina den un desaster. Anto no ta un mehoransa.